Gimana sekolahmu tadi? Lancar nggak? Ya lancar, kayak sekolah biasanya gitu. Bapak kan udah bilang, jangan minum es dulu, jangan minum yang makanan berat-berat. Nanti kalau udah batuk lagi, siapa yang salah? Nanti siapa yang ngobatin? Kan bapak yang repot. Bukannya bapak baru datang ya? Kapan ngomongnya coba? Perasaan dari tadi duduk sambil ngerokok aja tuh. Oi, kalau orang tua ngomong tuh dijawab, ngapain diem? Dibilang jangan minum es, masih bandel. Nanti sakit, tahu rasa. Iya, gak bakal minum es lagi. Game udah, main HP udah. Ngapain lagi ya? Boleh-boleh nih, mumpung gak ada bapak.